Greater Diphu Bazar Committee ke achiklo jonvang kulat along tangka kerung kopi aphanlo. Ingdeng 31 Nilip ZKYF Rong Aje ketalonji aphan tirikam amei keseng. Chinghelangbong Club pen chepatirpi ponsi football kepathu kachepate kangpupon. Karbi Anglong Live adap abirta angton pen arju paniktha. Diphu rongsopi along kali kalang tangka kerung thap atum ke-ong parpik ajok hormu hortar anam keso abangke batpik hangjanglo. Laso angbong pen Greater Diphu Bazar Committee atum angbong tax amen pen tangka kerung kachithi tap ajoinesi pini arni rat atum anam keso ahormu chonam nanglo. Lasonsi Diphu rongsopi along phurui athe Harsun KR, Voti plate along jangthu, dali, sang, thesere thekumbong along, ok along, pe ri pen kechenglok angton hormu hortar akulat along along anta akele anam pensi ke-en saidelo. Bangso anam keso nangkok alamthe kelongpon ateng ke Diphu rongsopi kepangthir anam Diphu Municipal Board ahin pen achiklo jonvang ta akulat tin along tangka rungponlo. Lake rongsopi kepangthir apharmanlo. Tangte Greater Diphu Bazar Committee atum ahin pen achiklo jonvang akulat tin along pen tangka kerung abangke kopi aphanlo. Greater Diphu Bazar Committee ahin pen Diphu rongsopi aphan kopi asaisi keklemponlo. Rongsopi kepangthir asai tong keklem ma, mate rongsopi arlo kepangthirjir aphan dustbin tong keron asai keklemponlo. Kedamtang an abangke Greater Diphu Bazar Committee ahin pen abangke thangnat keklempon kethekponlong ave. Tangte kopi aphansi tangka kerungponlo Greater Diphu Bazar Committee ahin pen. Greater Diphu Bazar Committee keklemponvek nangji asai amo keklempon abangke kethekponlong ave. Bonta kethekponlong abangke akulat tin along pen tangka kerung anchot. Ahok Greater Diphu Bazar Committee ahin pen rongsopi arlo kedo-an akulat along pen sitame chiklo ejon pen sika 100 pen 1000 an kerung padopon. Superintendent of Taxes along non amat valid mate kereng-et a trade license ateng pen langdam pulote rongsopi arni kijumnei sitame 6000 sose akulat dobomlang. Laso ateng pen pulote kijumnei sitame achiklo jonvang lakh 50 sose atangka abangke Greater Diphu Bazar Committee ahin pen Diphu rongsopi akulat atum along pen rungponlo. Tangte bangso atangka kulat along pen kerungpon aret ke komat pensi hukum kipiponlo. Diphu Municipal Board pen ma, Superintendent of Taxes pen ma mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ma. Bonta Diphu Municipal Board, Superintendent of Taxes lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame bangso atangka kerungji aphan hukum alo piponlongle. Rongsopi arlo Diphu Municipal Board atum dokok aphi sitame Greater Diphu Bazar Committee kelangplot pen lapuson tangka kerung thap aret abangke kopi aphanlo. Achiklo jonvang lakh 50 sose atangka abangke komat aphansi kepaledamlo. Diphu Municipal Board along anma mate Superintendent of Taxes alongsi kepaledamlo. Greater Diphu Bazar Committee atum achiklo jonvang akulat tin along tangka kerung aret ke konat pensi jakong kelongloklo. Bazar Committee atum asai kopilo. Hithi kulat along sanghan pen kedanglok lohan anam kepaso pangtar aret aputhak kelang charidun asai do-an abangsi keklemvek nangji atumsi thangnat asai klemklepin rongsopi aphan thangnat akerap avepin atum pensi lakh lakh atangka keparung ke Greater Diphu Bazar Committee atum abangke rat avi kachongsip kalilang ma. तो 900 कितना रुपया टाउन कमेटी का है? और आपको जो महीना में बाजार कमेटी या टाउन को कितना कितना देना पड़ता है? जो मतलब मंथली? बाजार कमेटी मंथली 300 रुपये। 300 रुपये। Town committee? Town committee का नहीं है। कुछ नहीं है। नहीं। बाजार कमेटी को देते हैं आप लोग? टाउन कमेटी का तो जो मंथली है वो ही है, उनका तो बुक है। মাচুল দিব লাগে। পাৰ বেগত এইটো 15 টকা দিওঁ আৰু আপোনাৰ এইটো ট্ৰেকেইটা 10 টকা দিওঁ। আৰু তাৰ বাহিৰে আপুনি কি কি দিয়ে, যেনে টাউন কমিটি হওক, বজাৰ কমিটি হওক? না, টাউন কমিটিটো দোকান ভাড়া। হয়। দোকান ভাড়া দিব লাগে যিটো টাউন কমিটি, হয়। সেইটো। আৰু আপোনাৰ এনে আৰু বজাৰ কমিটি, আমাৰ বজাৰ কমিটি আছে, বজাৰ কমিটিৰ কিবা এটা দিব লাগে। কিমান দিব লাগে? মাহেকে 1000 টকা দিব। Thangbak be kerung tap ke-ong ajok phurui ethe wholesale along ilin 50 adim along retailer along ilin pen sika 25 an chonam nangkoklo. Harsun KR wholesaler along ilin sika 30 adim along retailer along pen ilin pen sika 50 an chonam nangkoklo. Lason thakthaksi kaprek kaprek ason setame lapusonsi anam keso pen chonam nangkoklo. যে অফিচ কাৰণে এটা কিবা দিয়ক। হয় নেকি? সেইটো কোনটো অফিচ কাৰণে লয়? সেইটো কোনটো অফিচ কাৰণে নকওঁ, আমাৰ লগত নাজানে ছাৰ। সিহঁতে আহিলে নিদিলে বেয়া লাগে নিজেও, কিন্তু উঠাই সিহঁতে। কেতিয়া আহে? সোমবাৰ দিনা আহে। দুটা অফিচৰ মানে অফিচ কাৰণে কিবা এটা দিয়ক। এনেকুৱা মাছ একটা একটা লৈ যায়? একটা নহয়, এক পিচ কাটি দিয়ক। মানে এই এক পিচে দিয়ে, 100 গ্ৰাম, 150 5 গ্ৰাম দিলে লয়। আৰু তাৰপিছতে বেয়া কমিটিটো যায় টেক্স। বজাৰ কমিটি কিমান লয়? আমাৰ লগৰ পৰা 200 টকা মাহত। 200 টকা মাহত। চব মাছৰ দোকান পৰা লয় ন? চব দোকান? গোটেই মাছৰ দোকান পৰা লয়, হোলচেলৰ পৰা লয়, একটাও বাকী নাই মানে। Mate. Wala lo, hom yung sige wan lo, blote. Nang-en lo he. Nang-en lo. Ingke ko-an, kaita pharo isi lo he. Pharo isi lo. Ani parking tax ke ante ko-an lo ene ne? Parking tax pharo isi lo. Parking tax pharo isi? Ako lake van abang ta lata pharo isi ako. Oh, lata pharo isi lo. Parking ta dolo dak. Trade license nangji setame Karbi Anglong Autonomous Council alongsi tax pinangji. Business registration certificate le nang setame Diphu Municipal Board ahin pensi pidunji pulote Greater Diphu Bazar Committee kopi aphanlo? Laso ateng thangbak be rat atangka kachurung chot pen thangnat asai keklem pon kavepin pen anparta rat aphan kepasung chot Greater Diphu Bazar Committee aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kopi athesi kelangding ma, athe latum setame thangnat asai amo ave pusi rat pen ningje pon. News report, Karbi Anglong Live. Chiti achiklo niphai 21 arni adap porphai sirkep apor malom pen lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar along kedo Merabhiti Community Hall along mei ingni ponsi kevangji Phre achiklo niphai 22, 23 lapen 24 arni an ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen ketalon ponji aphan Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen tirikam amei seng pontanglo. Karbi akhei ta kheiso. Kheiso pusitame khei kangthim. Jutang jubat pindeng sumpot lapen elam eki choklim khangjang. Lasonsi Nilip constituency along tame Karbi Youth Festival amei kedamtang 1970 aningkan Arkoi chiklo niphai 4 pen 7 an halaso ahut paman ponlo. Halabangso ahut nangkepangcheng pen aningkan ningkan nangtalon bom vangbomsi pining an Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon arta ingdeng 31 an nangplenglo. Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen ingsamjin pen ketalon kepachun ponji aphan Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei atum ahin pen patir piponsi Nilip Havar Amei tirikam amei seng ponlo. Halabangso amei KCS Nilip Havar Amei ameiphu Suresh Tisso ahin pensi chari ponlo. Mei kepha lamthe abang Dilip Kro ahin pensi than ponlo. Lapen Jackson Milik ahin pensi kachetongdun aluhi atum aphan kepachini pon pen man kedo Karbi apoho pen karcho pon apor en ponlo. Aluhi sarpo aman pen Nilip MAC Pobitro Rongpi chetongdunsi non kevangji Nilip along Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei angkang kadokave teran 17 sose do. Aterang ting atum aphan ta amethang jongjong ahin pen tangka 10,000 an panong ponlo lapen pi ponpo puta rat athengno lamchak chipi ponlo. Ning Havar Amei along ke unit isi isi pen 10,000, 10,000 atangka alangtum aphan pi ponpo pusi neli through media hoi pen setame pachinilo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along Karbi Jutang Asong tiripi amei pen kachepate pon nangji ason amung an kapaklang pon pado. Lasi labangso ateng pen tiripi amei alam toi patepek pepin pen chepate ponpo puta than ponthu. Riso Rong Aje amei along setame lason thot le chepate pon noi pusi atiri amei pen hukum nangpi do, lasi labangso ateng pen itum patepek pepinsi labangso ateng pensi penang nelitum chepate ponpo mate peman ponpo. Pining 2023 aningkan Karbi Cultural Society Nilip Havar Amei ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan tiripi amei along MAC Pobitro Rongpi aphan meiphu arpu piponlo. Lokhi Ingti aphan dun meiphu, Hai Timung aphan dun meiphu, Bokoram Rongphar aphan kongchunbang, Matthew Tokbi aphan rap kongchunbang, Babu Ingti aphan saihem chunbang, Mohesh Teron aphan dihin rimbang, Obetson Terang aphan pandal in charge pekponlo lapen ongdung abangphu abangphi atum aphan chedon sar pen arpu pekponlo. Labangso tiripi amei kesengpon amei along jutang jubat kachinghon asongjapo songjapi Sujit Timung, Obetson Terang, Arlis Hansepi, Malin Ingtipi, Rotno Timung, Mohes Teron lapen kadokave bang 100 sose arat atum chetongdun. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Langpher constituency keparlo Sikari Gate Hidibonglong pathu aklam along football kepathu kachepate kangpupon along kechengsi kepathupon a-team mate ateran amen lake Monsters FC lapen Hooligans FC atum angbongsi kepathu chepateponlo. Bangso kepathupon ahut Hooligans FC atum kethekchet ajok goal 2 pen Hooligans FC atum aphan thaponsi chepahaiponlo. Bangso football kachepate kangpupon along aluhi sarpo aman pen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe chetongdun. Aluhi aman pen Bokolia LAMPS abarim chairman Mohes Ingti, UCF advisor Rupsing Taro, UCF amaiphu Bisnu Rongpi, UCF chunbang Joykim Taro lapen bangso along kepathu kelang charipon atum mate referee Joykim Taro, Lunsi Tokbi lapen ari sangho atum ahin pensi langponlo. Chinghe Langbong Club ahin pen kethanpon ateng ke Sikari Gate Hidibonglong pathu aklam along football kepathu kachepate kepamanpon along ke nahok pen le kevang pusitame kachepate dunji avarsai do. Lapen labangso football kachepate lake patumi pensi kechenglang. Bangso along joining fee lake sika 2200, laso along best team, discipline team lapen prekjam anong-e do. Non amat Terang 15 si amen chethap-pon chotlang. Lapu-an sose amen nangkachethap dunji angring sitame dolang pusi thanpon. Hello, meselang handa Tero Tipat chuklo. Itum handa son apor di balang Bidi Seroi Terap kipi pota. Lasi non dak abang ke pini pensi chengponlo. Lasi kadokave la player atum aphan nohok pen ta join me, laso pine along ke Sikari Gate non kepathu aklam along ke nohok ta join me, nohok pen ta vang me. Lasi kadokave atum aphan chiningrilo mane kerapji aphan, ba nelitum pathu rap pen ta kecherap aphan. Bangso along EM Madhuram Lekthe ahin pen kaningjepon ateng ke ove kimi atum kepathu ahin ansose kepaprang ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ardi piponlo. Kevangjilang arni sitame piponverpo lapen Langpher along kepathu ahin aning kehang atum along kaike karjapdun thipji aphan kachesik dolo pusi thanpon. Anat pina nelitum kachihung thekpon longlo. Ladak Sikari Gate ahavar kadokave ta theklonglo. Pathu a-field ave puta pune do pusita pune a-field abang do sita thiu-e. Puvoiphit sitame ladak a-local leaders atum alanglitum kematha karsik ajoksi dak ahavar laso arong ansose kepathu nat mate ove kimi atum aphan isi awareness kipi asonlo kepathu nat. Alanglitum lapuson kepathu kebipon apot neli ahin pen alangphan suri suri kachoro pajirlo. Lapen ke kevangji arni an sitame nelitum ansose ladak mesen kepachingthur ponji aphan ta nelitum. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo pon Dolamara Northern Forest Range keparlo Rangsali Forest Sub Beat Officer office along kedo staff atum lang kejun move pen kesung thektik pusi pherangke athengno nangpachinidun. Pinpur tame ha ASDC adin ahutsi bangso adim along ring well isi piponlo. Ajir kedingpik ajok nonke hingno laplo lapen ring sitame vakthanglo. Bangso ajok forest staff asaikhi atum kaike sitame kejun alang kenam pen loksi kejunlo. Rangsali Forest Sub Beat Officers Office along sai klembang ahin pen nangkachethandun ateng ke bainong kelong atangka anta lang kachenam pen loksi jut rang titilo. Hemrit piso iso aphan ta kachelangji aphan achiklo jonvang ta sungkrung titi. Lasi non nelitum staff atum pen Forest EM aphan ring well isi anke nangpivek tha pusi choningrilo. Lapen ke Rangsali Forest Sub Beat Officers Office along penang an kesung dolang. Athema dak ke border mate adui ahoi adim pinak. Ajo anerlo ta cheroktok pensi kaike kedo adim pinak. Lasi staff atum ajo kesang adim ta siksak pik an. Athema kedo ahem asarnung adip anta vak-etlo. Lasi lahai sitame nanglang nangji pusi choningri padopon. Kedo mane lang ta ave, ako hem ta paghor lo, kedo hem lo ave di de sa. Kedo eksak pik atum ako pis, konat ta lang ave. Lang kedo te vang. Bonai long dalo. Lasi nangtum ahin pu putot nangtum ahin pu. O bonai an scenery di nangtum alongsi. Lasi la hem phul pagoda anke ding davi kini soli. Kelang achihu kumata siksak soli tum kita kadung. Ante nangtum ladak laso ahem along, la non nangli nung kedo ahem labangso ahem repairing lo pu, kopine tangthai lo ma? Tang adup sing tum aphan than than tum ke an lang ni dam ti. Latum ma klem si patang lo tum ke lam yok ihong ik lo. Ting na kalak pikri ang be angsong ta. Ting larle di? Larle. Ante inghap mokha la, inghap mokha kehingno pini ta larlo ma? Larle. Inghap theng larle, apa nung baranda bang te, ting akim di. Staff quarter repairing asai ke klemponlo. Bonsitame contractor Sikari Terang abang nangklempi pamemedet lapen nangpatangpipedet ajok arve kejanglote arve lilap titilo. Lasi lapuson aron ateng pen keklemkledet abangphu aphan ke Duarbagori constituency a MAC mate Education EM Richard Tokbi sitame puthot nangpacheklemthu pame nangji. Nelitum staff atum pen choningriponlo pusi pherangke atum athengno klardak pen ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.